Anamnesa adalah pemeriksaan yang dilakukan seorang dokter hewan terhadap pasien melalui teknik wawancara. Anamnesa pada hewan hanya dilakukan kepada pemilik hewan atau klien tersebut. Selamat sore, dokter. Selamat sore, ada yang bisa saya bantu? Ini dok, kucing saya sakit dok. Silakan duduk dulu, keluhannya apa? Ini dok, jadi dia tuh batuk-batuk. Oh, batuk-batuk. Ini namanya siapa? Namanya Koi dok. Koi. Hai Koi, umurnya berapa? Umurnya sekitar 4 bulan dok. Oh, 4 bulan. Nafsu makannya gimana? Kalau nafsu makan, kayaknya normal sih dok. Dia masih mau makan. Oke, masih normal ya. Kalau untuk fesesnya gimana? Feses normal juga. Oke. Untuk batuk-batuknya sendiri ini sudah berapa lama ya? Oh, kalau nggak salah, ini sih dok 2 hari. 2 2 hari. Dia udah mulai. Oke, sebelumnya sudah pernah melihat gejala batuk-batuk ini atau baru pertama kali? Pertama kali ini dok. Oke, baru pertama kali ya. Iya. Ini Koi sudah divaksin apa belum? Belum dok. Oke, belum divaksin ya. Nanti kalau sudah sembuh, segera divaksin ya. Sudah pernah diberi obat cacing belum? Belum juga. Oke, obat cacing juga harus diberikan secara rutin ya. Di rumah ada kucing lain nggak selain ini? Ada dok, ada 2 lagi. 2 itu saudaranya ini. Iya. Saudaranya menunjukkan gejala yang sama nggak sama Koi? Enggak, cuma dia aja yang batuk-batuk. Oke, jadi di rumah kucing ini dilepas atau dikandangkan ya? Kalau malam dia di kandang, cuman kalau pagi biasanya dikeluarin sampai sore. Dan itu dia mainnya juga nggak di luar pagar sih, di dalam, masih tetap di dalam. Oh, seperti itu. Jadi saya sarankan, karena ini masih sakit, di kandang terlebih dahulu ya, untuk mencegah saudara-saudaranya itu tertular sama Koi ini. Nggak apa-apa kan ya Koi? Di kandang dulu ya. Iya, nggak apa-apa. Oke, untuk pemeriksaan lebih lanjut saya observasi dulu ya. Mbaknya tunggu di sini aja. Iya baik, makasih dong.